fite minga marete la halon min bi son no me kono ma fidala altala be sediar ngama abe lenken marin altala ma hatambi te fangala ite minga gullu no woto me min kelanga ke alen abe fola ntol min mala melalti ntol dol fana mbala mela bari nga mira a fola ha fo minke a fo ngane min altala basra la walla ala mela ko barka aljana kora selu jabi la mela me sogoni kuntundi ngay kono aljana la selu jabi la mela tuma do leer kilin kono la ni ala halaji ne mari muslimelu tandin al doho al din al kumatani ho mustafa sawane xarna fadien ko hal konton bari nya muslimi ya contrôle tigininta ya contrôle fa majigo be mento contrôle membe khalsa de men sumo khadi contrôle ni ham ho konton ise barajo soto na fana ngi lamta se barajo soto mbole nyinen kan hon nyanjam kan hon na kisi kan hon na tanga no ko matide kan hon da lu silo kan silo memo satar mustahim masidut mbari muslimolu kullu ajmaina membe fanga bieto ni tata message name al doho al din al kumata ko mustafa sawane mbafula len ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kiso baluma mbari ngalu al din al batilo al doho al batilo al mamar ngal batilo koy bende mala muslime ko medi ba kono fo sa faham adolo mo inti fo ninke janana wala hada men kanko alenya silanya dole mo selu jabiti ni men taxta iname ibaratala alhamdulillah ahala wulolo ma ngane senia alako ni sem famu na fangala nyamenna almatul kunna diedi lama barga wahla dal mo inti wala hada men ngala me ha bandula ni metuno fo habula muslimol sagodo asiyama a holeke abumbali be kirin barne ala hatanga di ma hadi nyene duwolu ngala tambi barba wala hadal hasiyambulu karmo hol wala hadal bi siyarin barne ala sonta kilingo kilin abebe na lalja me wa hato fo me alungo fo bare benare bisido e comme wala hada ala hajiga sifay ali hitrumalu hambi selu jabila wala hada ni tata lame ha bandula na ha tarete ba hajirin alanya wallahi se silang alanya ni dun silanta alanya ila kunna dia la boto karamo ko kala wuli wala afali en konten ni aldo al din al kumtani ko mustafa sawane bunya kan anin guliya kan ba fala lian kala khanna ustad la me selu jabi ba fala en ko bismillah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid. السلام عليكم يا جماعة المسلمين mbal kontona muslima ya controla na telemu controti mimbe farla yali muslimolu damangatima ntendini malien selu jabi aketele famoti watu kenya la ho sabuya ni alsonta kumonte kunto jamfa la hampumpu jahangu akita jahanga sifa fuiti abe jamana fuikan nas jahanga me halna hatra jahangunte muslima dingi mume bel kafurnge abele ta moyun kuma kanati adama dinge ni be ku min kela ake alkamma ni be ku min kela ake lillahi ake ale ya barawo barake ni make alayen femfenti yanga to fo nimisu dunya ani alkiyama ibe kumo min fola ake alayen ise gagné bastato hal ni mo malo yen ibe baro min kele fatila ake alta la yen hal ni mo malo yen ime perdala baraju la soto man dem baro doronna
arjanna se stole dala kumola ase stole fati banku la baru fanana salu meke fati dronna dalu la bileji sondome fanana baru o fanandu la bato hiju meke kalumo fu dronna fati banku lud la bileji dabe min fola o fana munafanga bigi ni mumo la muame kumano bar sondome min be kumala altala hajo be walla altala muradu be walla waktu altala hajunte walla ngamira mo honte kirin min nene ma me kali ngasilan altala nya iba baraka inta baraka mo honte kirin min molo ngamira mo honte kirin mislima dinge kono en tant que se sali se sum koni khabaru ki alayen ibola tarlinya ya minke ma ki altala kama kinto tarlinya nta ha mira mislima dinge bi haylone fati bankunte ko sondome mimbeji altala hajube walla ada ha lomfana mimbe sabatirin sondome kono parce que ala dalu le mar khono kolla ako inna allaha alimun bijatin sudur ira mimmara ila secret muunta kalama fu altala dron ala kola fite minga mara tala halo mimbi sondome kono ma fidala altala be sediare ngama abe lenken maring altala ma hatambi te fangala ite minga gullu no woto me minkela ngaki ale abe fola ntol mim mala melalti ntol dol fana mbala mela bari ngamira afola ha fo minke a fo nganne minna altala basra la walla ala mela fana ngala me minke ala me nganne minka altala basra le nela nyinkola kukutantiji ega fuike ma kalta la kamala inte fen stolato fo ni misoni ndo ya dron moholu ali nga fate nyoma nte kudu be kirin abotente nye adono fana tenkun adono meno tar lankun fana kenya wo kenya la nga mira nyaw nyandi nyama kudu be kirin kulu kono mo ya kono jahanga ya kono wodo ni tente kun abotente nye ne espoirente bendi mo fana mo kuto adama dinga min bini da marigo tema ni fata ikhbaru minke yengini kale nala min bini altala tema telejenti ni ko hasilan altala nya hafo watu min ne bala mela ni watu tambita ebe min to hokata woni alnya silanga kumola me itu hala me ita manna barala ita habara jiju man soto ine meto ya muna fanju man soto ngasilan altalanya ukumo fu mo min ngatanta hala me kabiri hatanta afula hafu dam ta jannabe kurala ala ma fula kala mo nyimati ala kana fula ke mo nyimati ita hila tanta nyina kamala ko lillahi alayhi iri sigo min kenonya fu jannin kawandi bola kurata la kawandula o tango mu me kono habarajo min safe yen ite min ngala me ni hala boy haiti la isa fo ko halisa ya hantra jannu halin sa ya hantra jannu mawlo ha mira ko alqur'ano karanna doron habarajo sto alqur'ano karanna alqur'ano la mela abe baraj gili harfu kilin ni ha karan baraji tanamu min ngala me fana baraji tanaboye alifu la mim harfu wonte de ni ko doron a alqur'ano kolla ite min ngafo ala yen baraji tan nabiyen min ngala me ala kamala baraji tan ba fana nye albe kili min ngafo min ngala me mo mo kumala fana betenne min ngamo mo kumo ke ani hila tan da risi ga da fiat la mela parce que abe diari yen era to diabulu ba ima to diabulu ba albe kili kali ngasila alanya akumo be fola watu be mini hatan soto hi fandi altalama hi fanki altala jonti hatlen kumol fola reso susu kan nabe fola antal mela antam tala antam man na fajala ikana kawndi bulala saha afate kenyama a habilo kenyama a bonso kenyama e haji fankan trawla abe min fola itenate albe kilin kuto na telma tala kuti albe kilin to aman siyati ala kuto e fana man siyati ala kuto moho min keta altala jonti ibe na hakilin fa hakilin
halalu manke bonso kilinti al kana ke ras kilim fangati alu be na hakilim fa hakilim alu nga fata e ñoxom ma alu kan e ñoxom fati banko fana nasaha ni ko al nya silanga munne mu al nya silanga ti wala hada altala kan kan jere minna kono mbedo may tara wala kono ha do fo jahanga ya kono ha ben al nya silanga la kuma soko fan afola ite be kuma la ha mo la saha e bente e me kanne e benne video le partager kanne na kuma kan be diari mo holien wala bi bala firinna wato be e be tantala e be sonko lila ba ka wondi monte bidugu parce que to ba kala ngane mi ko altala nyabola parce que e be commenter kan parce que e be féliciter kan parce que e benne video le partager kan dunya bala sahala e to ba kala e be sigiri mo holu nyabila ka ba altala kan fola bar min bi sondo me ko ni ba kala altala yen e ba tar linya ni ma ke altala kamala kabiri hakumu fudam ta hikurata fusinti yangato fi be junubo min sotola ila bata ko kono e be min tar linya na be ni misala parce que ma ke alayen ad-dunya mad'unat wa mad'unatu ma fiha illa ma kana lillahi dunya ni musa ti dankar ngelati sa te bewur ngelamu e mo mogol je beru ya ko min kela e mo mogol di dankatu ya ko min kela ni min mallala fatu hakinya la yigo stega da madi nyala ko jahanga ya diata to nyala mu mafu fan nyala mu jahanga ya fisiata to nyala mu mafu fan nyala bare min kembe teran kan dunya bolla fatu hakinya la ulungo ni hakilo bila ulungo comportement dulbe kering comportement kono ni nya hoje hakili malameti ulungo isi altala kanu ko membe buleran dunya danka so yin kono isi kudungola adama dingele adama di ñoxo fatuta a ñabe adama di ñoxo la min tumbe kumala dala abe sangarli abe fatiyari abe jata kendiyari na kete kile tiba na kete musole tiba e hola sita te ñale ko logo hala sambo ko kono ñala ñay luru ngato hadin ko jaha a baringe a ñay luru ngato ha buru din ko kono habankolo sagama ahi kodun ha baringe tularin je a ñay luru woto o badiru la no mogol be kenyari isa tara dul be kenyari inte tala ala kufan la de rendez-vous ko tabi bulla minni ala sos na ha tara kube keri min ngasiya ala sosoti isa tara wonyo honna dulu muy bulla rendez-vous to e be kenyari janaje ko ngabale atay hajula aketa hakili ma fu nyala isa kawondo sto kuoto dunya al halulto ni te ho belon ni be min kala kalta la e ha ke félicitations na kamma ila ko be dan najile barajinti yanga to fenti yanga to altalaya fo jarabu fo kasaru fo nimisu ala kanan tege ala kuto hala adamadin kula nsi kanu ihan kanu nsi lon adamadingeti ihan lon adamadingeti problem fo intoti bar mila altalaya plasila nta keli kam mafanan parce que abe diari yen ningan sigi wongan netartan kono ngakumo damta hankuratan nakumola mbe junubo le tarla nyaaji ale nga koke al nyasila nga kan ma adama dingi je mingbe kamalli meken isi hakil tu ni keta mo wala mela bati ese ke fani nya fula bati ese ke sikala bati adama dingi iketa adama dingi le mela bati ese ke fani nya fula bati ese ke sikafula ese ke sikantumba fananti sikantungo fem tayen al kamalu sinin barajito ko kunyima to mimba akisila altala la gantanjima mimba kisila jahannama tama hal saloni hake e yilo saligulo kan janni be kurala salo be minga tari atala musuba hoti arkam fula peti e radam ta janni be kurala nin siko dunti sondo me kono salo ina kula sagama de altala haju fu ilentala bitum parce que ba kela ni hakilo be bendi altala dronama e ba kelle hakura sika kente dunni isondo me kono saligulu kan mimbe salo yentiali bulla mimba nyakeli bulu ala me afan soso kitabu ha mo min civiliser wala be civiliserin wala fana civiliser ta dunya ha mo min kuni wonyo mo kuni balu aman soto antesto la fana altala ko nyen kitabu kono min jigita sayyidina dauda ma a jigita altala la jongo bilama ala jongo mume bilama akonna ko kanonte altala ngabula mo sondo me kono
me dunya dinya bule son me kono bidu woto ala la ko mo ho min son me kono no be min kela aba kela altala la kamala ikana ta la fatima fanima ikana ta parce que kabi abirin tenne abe min fola na diate samuta na mandiye atuji nta manyin fo altala dalulum alu ayatul kursi la bangla sa ayo mimigi la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-qayy forsenten na muslima dino kono karahan ya dunga kono mogola tubilalu kawndi bulalu karahan te mo saba ha forcé hala do muslima dino kono no alta la fa dalta ako forsente de kunna delu ala holo londo lankene male filiba kan tungu kono ala haminda kamma be kele tenne siko hado hantato woto wala hada damuto munti ni alta la hanna no min naji kuma kangol fanan be kire min be lalo fanan kan ko attaqwa wallahi fi nafsi al nyasilanga abe nyamiri neleto dato kumo inte dato dia kumo inte ay bi manga inte mogolu convaincre kumo inte munafako ya kwa ante denni wala attaqwa wasiyatu rubaniya jaa li amr biha في القرآن الكريم الناسلنا وصية لمم وصية دي النبي مول بي خسران كان نوتو لمغول بولا يمانتو بولا الى فاميلي بولو الناسلنا ينلا دا تونتي ابي نيلا تو ابي نياميري ني الناسلنا نياميتا مو من نيلا ايتباتك الناسلنا ناتي ناتو دي دا تو امانتو سوندو مي كونو الناسلنا نانتي يا مارو كيتي نلا ين ناتا khabu altala fanga la nemo to hana jongolu kan ko asilan altala nya bar kenya joman kan adama dingin ne sondome ay dendi walla walbe alqur'ano kol la fana alqur'ano min be ne mari ma yuqarribu almu'ittina was-simani wa 50 marra وذلك لأن الفلاح والفوز كله في تقوى الله التلابط جمو مبي fatata kunya jalu kunya bilulu nin sagi alnyasilanya ali halulto sifa min bala kunna dia batelto ganye batelto ni ba soto ni mume bebe kafrina alquran ko lanye abe karanna kabirin san wuli kiliniku mogolu maganya fa nganta italla adama dingi muslimu alnyasilam mo hijama alnyasilam fuyjila kuto ibaranya tala nini ndolo yima fata kar kilindro ale sabatini nyon kan nalu fatanta ibala wali ala fola mogoliye aga tare ibulu samo masi ibulu samo konte kerim banko kam mingasi bara la wato minki nyon kan aba fantum terne na ha nya fata mayli me ha nya jahuje e me to fan fi dal bitu wala qad wasayna allajina utu alkitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah وتنظر نفس ما قدمت لقد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون التلال دالو فيلند الناس لان كوتو التلاها كتابو نجي محمد كان صلى الله عليه وسلم أهلا جيجن تولي هل انتو التمتا من بينالا مبيغا كيلين القرآن انتو على جيجي لونو أكيتا منو نيالا ولتمبر نكولا tabi'ina lu hana bulan tulum be kerim biten nul be hakila ar hono into e khabaru min ke barakili ni se baraji tan stato nim fana ngake mfana mbolo stolato na jigiti tolle nun itul tamir kola asatra muhammadino abru khatale o man za abil hasana falahu asrun amsalha kunyima kilini habara muhammad la ko jigo sabula ala ko kano sabula ala fismantia sabula ani altala tema nyogo ya sabula baraji tan nabiye o man za abi say'a fala yujja illa misliha ku jago kilini habara junubo min batu yen ku jago kilinam mun sabula muhammad la ko sabula oto ni nga minke ngake muhammadu kamala mata ka altala kamala ni nga min tuje muhammadu kamma mata tuje altala kamma alu nga silan ala nya datu kumante de min ba fola halimo kanu min me tonyati alquran wala mutonyati ndala konte tonyati mais alquran wala mutonyati alako hafate nyoma
mbena kunya iko ko ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Altala dalta man adama dingi nin ginno da fen din kamma hida na dununya jang ni dambatu kan lama. Altala batu nde salu doronti kola ki khasilanganya ni silanta altala nya inti mo nyoko torola. Ni silanta altala nya inti mo nyoko tonyigila. Ni silanta altala nya inte faninya la li mo nyoko la. Moho ha geno kela semu me a fatu ta kunna diata kulu be altala la bulu kulu nte jongol bulla abe ala la bulu ala killing altala la hakunna de long atala hakunna golong wala be siaren bar kunna de altala la halon kata nyawu nyanding ni ala ko ise kunna gwa billahi ini fakata ise kunna gwa jahu yata nyawu nyanding nganne jahu yata nyawu nyanding ni ala ko ise kunna dia ifatu watu ila ko be se changer ise lo tawhidu kan ise lo alnyasilan kan saya sane traw kan altala nata wasirotinya alqur'ano kono mogol le kuto kitabo jigita minuma ni ko utu alkitaba muhammadu manto dronte nabiyullah daud alayhi salam amanto libo kollale nabiyullah musa alayhi salam amanto libo kollale ba kitabo jigita male nabiyullah isa ibnu maryam alayhi salam al mantul botole o muhammadu rasulullah as-sadiq al-wa'd al-amin amantul botole kabarim fa adama adinke do be ba fa lamma ko sisa ha taw jamono ma hanabula hanje jamono minate muslima ya be sotorinne muslima ya man damu ta muhammadu jamono la muslima ya damu ta kabarim fa adama la ni mimmo nyalon itika kitabul wala fi itika kitabul yiriga isa tara kitabu dolu kono ila londo be digere minto ila kuma kadangoto itiga kitabu lu yingi kitabu jigitale sisama mfa adama dingle moti adama hasan wulikini balule banko yinkan atamirin kola hanabula nuhanna hanabula idrisala hana ham muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya maro keta mun folo la boko annabi mulu karnengla na ko mogol kan ko alanya silanga après irana talabatu isa silang ala nyala folo yana altala batu adama dinglu dabe siaring bar jahangu da siatru isa silang ala nyala folo yana altala batu bar ngabatu ki alnya silang hanan trawoto ibatu tu sa ya hani trawoto ini alnya silang man fatu ite muntar linya ibe muntar linya ira mo min so kitabu sariya be mo minu kan jannin tulbe nala wala khayta khafo ko alqur'ano manturu dronte jannin tulbe sotola janni alqur'ano fanga be jigila mantu folo min tambita irisere le munna kalu silang altalanya abele bento silen alnya silang mo gonte futu tinyala adante mo golla futu tinyala ante mo agresela dala ante sigi nyoko torola anti wula wandi kuto ante wandi dun kunto tinyala ikusanga folo mo gollama bari nyanga kilo abun bar nyimbe kunindi asifa na fi gonte kirin abi mo golla futu ka batinyala abi mo gollo ka bi hajafila abi mo gollo ka bi tonyigila ibama tola ka be kunindi parce que akusa abila parce que akusa wandi musol la mutalay killa parce que akusa musul dragila parce que akusa kolla dunya in kolla dunya min ngalo alla kila kama ko mad'unat ma fiha illa ma kana lillah kundi mandi alayen ataku sanga bila sayin ikata kunintale sayin ikata hakilu bunyatale sayin ikata kusanno kulla ala kuninga ya be dandin dunya doronama wa iyyakum ntulumin fana be kerimbi asarenga bentulu fana kan ko ngasilan atalanya igasaran kan noke munna anni ittaqullaha altala ina farhono kono ha masagin sagi fo kunya jalu kali silanya altala masilanta de alu silanya ise dingi nim faje ira toro dinkula atala hana dinkilin dima fa bata koto na bata koto o dinkilingo ala manga sagudu to halamuta hana nim fa ke mo matu dunya kono hadina no kamarim ma samfa du fala muta ho fululu alkiyama ninja ngul mbe mum fala
hala na fulu hata hala baba fulu hata ni altala ko kal silanya alu silanya ma sibo min be altala la na diminta jongoma mo ma kontilon hali wolle ma kontilon alu silanya altala masilanta de mogol hatu mogol dabe siaring abari mogol be kumala abari mogol be janjam bularing ila miskina bungo yin kono kayto karfalinge min bi bulu ibelari ngala ala hadi minu dima na hana fulu ndigi minu karfa ila ibelari ngala fente kerin soto fenga to ala min beru hadingi ni nafulusi dunya fenga be menya la telema atala ko kono ko innama amwalukum wa awladukum fitna alla na fulu na lu dingelu o mali en jarbi balati alla jarbi bala moti ala mi muta akano bola bulla aka jawu mo be fananna mo mi ngamira ko solution babulla ko be latana altalatima asatara na fulu bumba babulu asatara dingi bumba babulu barni altala wultila nga misalo jela dunya wo hanka wandi adama dingi gidi tale hadingi soto ha kono konkon adingi mume ala ha be fa lunkilin ha tetu lorin dunya kono jangarin tala fenfen tala wulumo bitu ga medin stono ngolu jele o dolmu accidentalti asakeno ala ka khafaro kenani fayen asakeno ul fana kunna guwa sto fana kola nga misal siaman leje musul ha dinglu sto la kura din soto la lunkilin tenta hana dum bungla fa kisita na kisita dingi be janta ngolu siaman je dunya yin kono ni ala ko kalu silanya bari fasalo khasiya mogolo ha godolu soto le hasan kan solulu ha kura bungolo la ha dugo sangodu siaman la ha bungolo godu siaman la kana perdi dugoina ha demarche ke hajige hayli ha kura la lenkesen altala ko ngan saralula kalu silanya bari altala masilanta kal silanya alu silanya altala la info jongoyen koni jahannama ta duronte nyimma sibu famba be nya dunya janna fanga alu silan altalanya nyimbe do no be hakili ma minkun ite mi den kukutal ni altalante koni yamfa ibari nge subuma adomo tuten sileng yamfa ibari nge subuma asubo domonti na fala jalgole bi yanga to jagirinti yanga to yamfa ibari nge subuma bari makumu bari subudo molti Allah kila alayhi salatu wassalam lumminna sudu sene moke atambita adama dingilla isoni bele ko negu ibi bulo tala habule siso kono hisiso la fara iko mo min lefta giso bola kono to asiso ko la hala fay sayyidina jibril ngininka akoy mu mo jomanuti mini ji siso la fara la ten hi bulo bule siso kono ki on dire mo min ba konto fen la bola jibril akuyen ko lese mo subo dum dunya mo subo dum ako mundu modi mo kuma lalle munti ne ga mo kuma bo jahango sonto jahango be sudun arjanna ngin karantima hakki jahango si adama dingi makuma kabirin kunya jalu abata me ka woni bulalla kabirin kunya jalu kabirin wahati jalu mo makuma la kalu ngasilan altalanya ni altala ko kal silanya ha mbara fasuru wasiade ko dunya lemu dunya duron fa jati fanante alkiyama bato alkiyama fanan duron fanante dunya jang alibala o shama mbiji bi ma kasabati aidikum albe problème shama sto dunya jang alu fan la kebaru wala balu kan nta ma fo altala la hadali walitanjuru nafsu ma qaddamat liqaddi ya kan imira la fengema ya kan fenge yatila ya kan ya fenge la saha ya minke ni fakate min tarlinya ya fata mogoluma ya kata wattaqullaha kala sila altala nyade inna allaha atala de khabirun lonna balamati bima abelondi mbaro bemale ta amaluna ngabaro min be ka habilo ada ben krosla be fanana kilinkili hal nasena dinyama e baro min ke kilim mo gontiji ala be krosla la kabrim dunya mo folo han dunya mo la banga abe kala be nyalle amalo min bi kan abele iki kirina ku jago ke ese mo la kamme ha fembe alkiyama min ninte ta inde kilinti nin ku jago dole mo min ngake ateta o abata kungoto ku kutalu bele je min na teta wondi kilinti ni bi korosil alkiyama musini khata dunya mo folo adama han dunya mo la banga
asakele ko mo nena man tinyar ke fi kilin amalo se tu ko nyale mo be ha ila ko to ni silanta ala taala nya imma hanya sa itele sigi nyola sigi nyogo ha sigi nyogo long bading ha bading long kanunti ha kanunti long al nya silanga al taala besonte enama mo dulu kisita la ila farsa lulu me fen dinsi ila al nya silanga sabula min bini al taala tima hali man silang billahi la ilaha khairuhu na dinya ta khayam fayma na man dinya ma khaya hankata min bini al taala tima bari jo nyogo tima silang problem bi jele nse kunna guasto nyogo na kuto nse kunna dia sto nyogo na kuto wala be keri wa takunu taqwa fi nafsi al nyasilanya abe neleto sondome kama warada fi ta'rifiha fi ta'ati Allah ta'ala ala dawami ikana tanya minna altala batuto alnya silanga altala batulti ndesan alnya silanga mu altala batulti altala batu bitu fangama alnya silanga lam altala mi me kallanki yarin bari ko haduma kan na fana bibe silandi alnya sini be hanyirga nya no ala dawami ira duma alnya silanga waqtu be te silandi altala nya waqtu be ibe silandi altala nya wa tarkil haram ira haramu tuji nga mera kumo nga gulde ira haramu tuji jango haramu tuji bodo me nginin kan nyadi ki haramu tuji abe sigiri haramu drogu ba kanna balo min ba konoto haramu fate min nabe kenya la sa di abe kenya re nemo minna haramu ala ba turinje ukan parce que ami bula jongo fi ala hala hayatu baro be kono nente mo honde balula abi makono nding ako inna la biri mirsadi jelemu wa tarkul haran ala dawam ira haramu fanan tuji mba ira dumo fanan kan binda haramu ku sini ira mileba ku no ira duma inka intenta ku lefiu parce que munna man daga nyen parce que munna ni ngata mbala sagila la aliki amal usini abela sagila nyadi adama ding la farla salu isa min di karo kono farla sali keme farla sali bilulu adama ding la farla salu hata sawo mani wurate me isa min sali san kolla farla salu wuli kilin keme sagi san mu me kono sami mira lolungo ni ga mo justifier ala salula e ko baro mu me atala si jondi finga kontibu bara folfolo min aliki amal usini as-salat inna awwalu ma yuhasabu al abdu rabbahu yawm al-qiyamah as-salat ni ghila salo justifié sanga mume kono farla salo jilontila min sa sali akendo fangala ni ala ghila farla salo nyabu farla sali wuli kilin kemesagi min ta mutata altalala jongol kolla mantulo bangay ni kolla isa tara wurula ashari mbala motide wurula o bata mutate wurulo mi mutate onya wosanga sanga ta se min besoto kabra hasalu damuta ate balo yata asonta salo kela amanson salo kela kabirin kala khasafero damuta lumina ni man salim ba safela yenne ha fakadungo na hasan kemela stoba isa tara akasan bisa gi nyogon sali wosan bisa go kolla alla farra salo mume aman kemelu fangasi aman kemelu si jonnim finga haka killing farla salo min mutati yonya o binani wala bela mutalila hadi utigima isa tara do biji nyintigi me sali ame sum mislima fangante wala bela mutalila hadi moma ira min tonyege ira faniya la minna ira tilimbali yake minna asembo da inna lisanuka asuddaka parce mo nenge wala mi la jatuti mo nenge la ba dum kan jahangu fanga nenge la ba dum kan wala mi la jatuti sai ni robi telefon saluto dubi jala al hayatu mume a farasalo minke mim mutatayen amanta mi kilin ase mume kono asalo min beke atumilo rin salgulo ka be kenyerin akabuja be takala jamminna jemandi ale salo jana e facile kabira ko Allahu akbaru asonome be burla ta minika abasono me turunga fambulla abe wayla abe tenelle ko tole sai na fata salifa antaye salla dulu be kiri ni fata hali kilinga fangantiye jilo min bala min kan sarala mo kumato mo hajutnyato mo hasidiyato mo dafurto esa tara fu inta tem fanga min sarala
no lu fanga sifa dun ta jahannama kanjoro lu fanga mila buji fanga jahangulu ala nganda muta alu nga fate nyoko ma he mo min sela jere jere nte ntoti nte bakela altala le nte malla adama dingila hangan na baru kiye nga kamintar la nya no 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 na dia ta min yesen kanu lillahi alayhi e ko nte ninga min kanu mbi kala lillahi altala ye bar me jere jere mo nyakoto me silan adama di nya ninto nya kante ali me min kala linga altala ye alu nga fati nyoko ma alu nga fati nyoko ma ali ngi nyoko tu nyoko do la fana mo min makila ikana kala mo min yi lamfi kana bula ko halengini ali nga ke altala kama altala sen jogala ira haramo tuje ira duma kan kazalika wa kazalika abetenne ado abetenne fana kama qala ibn mas'ud radiyallahu anhu mas'ud dinki ghafo tenne al mu'tala yam fala ma al mu'tala din yalama fi tafsir li ayatul karim kulo nyim fasaroto al qur'ano min nabe ne marin ittaqullaha haqqa tuqatihi al silang al talanya al nya silang al hagigula ine foda ko silang al nya silang al hagigula jahangul koten al hagigula al nya silang fanga al talabe min fanku min be denni sonno mela mutaalliqu bil qalbi la bil lisani wo be denni adama dingi sonno mela la wonti denni adama dingi dakalula silang ko al talanya koni ante denni ma situ fananna fatima fano fananna abe denni sonno mela la ite fanga mi makuma la wala farra salu khashiyati tati ala batu khashiyati ala jikru khashiyati ebe sigiri ebe dende mo subula farra salu gobi danna ebe sebe kala makata fero biyen ajatu kendi ala anafulula inde taala nafulo bi bulla jakko hakambola minto into hajula ibi fanga junubu le shala adama din koto bar nyi mukini kini kubalti ko mo holle civilisita o mo holle kuninta o mo holle be kolu kalama jahanga yakono kalo silang altalanya alnya silang alhagigola nente sayyidina yaqub alayhi salam yusuf siddiq ababa la moti ya yusuf min bula kolon kono anebe molo min barakata adama dingela mu ala min kanu altala ko jongo minyen ntara ngiso adua ke dua dafa adama ding hammu e ko me altala dingi dimma dim barkalinge annabi mu yatun yeloto mansa yatun yeloto mo nyima yatun yeloto labanku nyima yatun yeloto darajo tun yeloto mo kana siam bon sol di dunya yin kono o duwa wol nanyo nalu sigidla bi wurula ni nani altala ha be kilin namu tay sifo min bebe ken dunya ko la bon sol ma beti al yahudu min bebe dunya ko la yahuja bon sol ma beti yahuja min motonya nabillahi ya akuba dinkele moti annabillahi yusufu ke min fan ha mutabulu la halajigi kolon kono filimu inta hajuntenna e soare to nyambe sefer inte bol fola ya akhu jala fanga muta halajigi kolon kono wo ya akhu jawla banta mo nyima yala ma ni min ba filimu la sagala si hakil tukumar la de altala kor kono kolla kullu min as-salihin altala yam fati bema ahibe junubo ku e be kunna di fanan o bon sol la musiful titen al yahudul titen ya aquja yahudiya wataye munna hake aha dinglu kili ya akhu mbe saran kan not dal bulu ala fatu man jambitukum kunte no ndane be moluma e gafisanti e kulonti e gastu altala la gasenti akom ben sarala la kula ala ho mutala dumo kan al sa gagner dunya al sa gagner al kiyama mumoti ittaqullaha haqqa tuqatihi fala tamutunna illa wa antum muslimun ama fu yal du masaluka ama fu yen altara Palestine baytul muqaddas ala ta halabatu bekiji alta girndiji ama fu yen alta nabillahi ibrahim al kaaba ala girndiji ala ta Allah farsalu bekiji nabillahi ibrahim al dinola ama fu yen ittaqullaha al silan altalanya de fala tamutunna saya kanana al do kilin kan halutara fa khatara illa wa antum muslimuna ahatara muslimul malti mimbe silandi altalanya alnya silanga alhagigula annabe mo min safu alen sai altala hake asilanta adingil lakula asaran kanu manti bulla al silang altalanya aman salofo
wallahi aman sungo fo aman jakko fo aman umra fo aman hijo fo akole kalu silang altalanya annabi mode iko yaquba qala ayyutaa fala yuasi alu altala batu alkantu altala kuta man fan yasi mo ko la be fan ya fola mo son fola ha fan tatuji abi mo kurun abe jahana madin wajkuru fala tansa mira altala ma watu bi ikana nyina altala ko ila hakilla miru ila susi dunya tigoto ala jigo na yelo ni gala saga abe dunya ku ime alkama ku fan trato nin sago ilta jani su haku susi min batela ala miru mu mebe ni gala saga altala ku fan tato abe dunya ku altala ku halake sikirin tato susi min bala aiko wajkuru fala yansa imir altala matumo be ikana nyina altala ku wa ayaskuru fala yakfuru watu be altala remercie ikana fisri wali altala ma hali gajemin ajelu dala itumbalu dala gafu ko bismillah ni kurata gafu alhamdulillah rabbil alamin nante gafu alhamdulillah asukra lillah halu itala gajemi altala nte jemina ji kunta altala la ame dumurke mo me fa ma hanku toto itala gajemi ni muna fambi jila aminna la halo altala nte jigo dan tulle mais ite to gajemi wonya hinafa ni ko alhamdulillah rabbil alamin ibe barajo min tarli nya elo foto altala benne mari min be so fananti nyam homa njolo fana wala da kunna hasilan ala la nyayin kan hal mo golu man letala ite fanga silan altala nya altala long fanga nyasigi mo min ngabalo ke dunya kono ha fakata ama fanga nyasigi alkiyama bar nyim tugo ha fanga jamfa ha bar nyim tugo ma fanga jahoti hal dunya wulu ba ho tema wulu ba ho na wulu din tema jamfa do biji tilimbali ya do biji fanya do biji jahu ya do biji mo na kafu nyogo tema mo na futu ki tema hali futu ki asi jahu ya asi totinya asi du jahu wulu ni halon ko muto nyalti hakilo bila ifanga nyasigi ni sal qur'an lo karanno nganne ala kam ba tarli nyambari endo kele selu yawo ki fanga yen min benta ma folamu hal ninda man taka baro kelati alamun kela fananti afuike haki altala kam mai satrenya mo ya ken sita la duma mo ya sita la a digire duma fo mo hada ma jilla wa anni abi dardai radiyallahu anhu annahu qala tamamu at-taqwa أن يتقي الله لعبد أبي درداء المؤتلا ينفع ما على هديما الناس لنا هقول تم بارو بيتو كمل لين على بمنكو ni alnyasilan tato fu intato alnyasilan la timma hasilan altala nya ka altala la jongoti hatta taqihi mimis khala jarrati altala nyasilan la jimi khala dangane isondo me kono altala fanga londo confirmer isondo me kono silan altala nya hal nakita mishala jaratin fengalati silan altala nya kuto wa hatta yatruku ba'da ma yara annahu halal qasiyatu an yakuna haraman yakunu hizaban bainahu wa bain al-haram fa ijara al-muslim hadhihi al-umur fi hayatihi fa innahu haqqa taqwa Allah ta'ala fi nafsihi fanala samaratihi wa fada'ilaha silan altala nya ke ala jongoti hala kita mis hala jaratin fengalati koto silan ala nya koto fen tuje ise fen minje ko nyinte halalati ni mu haramolati al nya silan sabula mo lu nya silan nyante de fen kanu fen min se kiyen halaloti akana kiyen haramoti asikiyen hijabuti iteni haramoti ma muslimani kanta famma kanta nya sifa inala ha fanna tanga nya al halo kan al baynaku ila al hayatu kullu
ila activité be kono ila al haytu kono e haka ketenne wala mu al hagigo fangati al nyasila fangala koto mimmu al nyasila ngati al tala kamma mimme kallanki yarin bari ifangala koto de sila ala nya ifangala koto kana wala mo gol kunne ta fanga masila tala nya ifangala koto fanga jati fanga sondomela ni hoke al nyasila muna fanga ko ka ayri dingo amuna fanga important isena osoto ana fisa mantia isena osoto mo mi ngata la batu ala kamala altala sa fendi ma dunya imam mi fanga tarama ne ga min wurdi bala ima lo kana la kali altala batula bala munti isa tara la wurdu mu me ba ke kan ko altala khafiri ala ha dingi dama ala ha gudu dama aga lolu sang amangere wala gullo do be ala na la jongotima ibe fen kala ke altala ya dunya ku fan hali matara kono asiso fenne ma min tarama asiso fenna min logo bila nin tana logo bila sa keme dima gullo bila altala ni jongotima ba jongo sama mi jinta kalama par exemple ni be istighfaru mutala iko ko fa qultum istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursil as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara sadaqa Allahu al-azim istighfaru isa kunna dia stato isa kiji jahannama tama isa dingi bumbasto dinki isa nafulo bumbasto isa arde nasoto ana ko nyalu bon ni taba nganne la jandi nganne altala kamala ikana nganne dunya ko infuila ala sa dingi dima itu hake ala kamala asa nafulo dima asa dinki bumba dima ni fata fanan asa yam fayma asa arjana dima anane mumume ni hake altala kamala nalu ba nganne la fem dimbaru to ala nganne lillahi alayhi ala kana dunya ku fuitarato kulu be kirin alla kila hamin dimma mo se minke hali milti tamfanga masi ala hi hammo fanga durgi ma fanga boy kanna hi hajjaro durgi ma bule kanna tanke man si situ batula ki hajo kamala amangere wala bar ndoka kila la sunno tuji mota alla kila la serianko pimbala muna fankulu storo nyadi atala to aya killing alla kila ho dilemma ni konte filta nyimfo e hajo si jara adun to nyala mu hagan ni hake fana sa resultaje bare mo mi ala kanu sonno me kono aman kila kanu sonno me kono o so ke nyaadi kunya kila ha resultat je ameno ajela parce que man sila talanya atala taraku hiso atara atafanga jatu kamala alkiyama kamala asaku dima imam min fayen dunya jam isa fentrenya min ngasha dunya ta fananti wala ben nafara ala ngalulu ko ala ngafate nyogoma e nyogon sonfo ni nyogon makumo ni nyogon tinya ani nyogon khajafu man nafa jala nafa fusinta la misi nafa kayfiyatu tahqiqi taqwa Allah ta'ala تسمل تقوى الله تعالى سائر الطاعة والإبادات التي يؤديها المسلم ولذلك فإن كل ركعة يركعها وكل سورة يتلوها وكل نفقة ينفقها تزيد من تقوى الله تعالى في قلبه وتقربه قدوة إلا رضا الله تعالى وصوابه الله أعلم kitabu kilalo handi male tabiinolu kilala kitabu wala filalu kilala safer lalu kilala hadisu tangalalu mini kita sabuti nota alla kilala kodul lonna adiana koto agwana koto alamu yam fali bima alnya silang kenya mundi muna fanjo mambala na fajo mambala jonwe alnya silang asilang altalanya awako muna fanga mimbe alnya silang la ni be bara alnya silang la killing ya haki altala kamala bato tuma mumebe ani altala bato kenya mumebe ise altala bato alnya silang ise min di muslima dingi ma ki ganyin neke arakan ni ba salla farlu to ba sunno to ba soro ni ba kanar hono kono soro keme sortani nani ayawul woro keme woro tan woro ni woro nyimu mebe ibe sadako min bebola ise depansi min bo hadi musuma ba ise gudo min di na ba ise gudo min di fama ba ise gudo min di sigi nyogon ni bari ma ba anin kanun telu ma ba nyimu mebe ni haki altala la kamala isa be gidi yen
ile alanya silang ala sabula ni ga kemedi mo ma se keme fenga dima ni ga kemedi mo ma se wuli kilim fenga dima atala la farlu la moti alquran kono suratul an'am bari alnya silang la saga ya sabula amedan tamade parce que akonye ko ni ga fen kilinke kunyima to asisara ku tanna kunyima to ni ga ku jago kilinke asa ku jago kilin sa fe yan hima kono ngala bari nganne la sabatu altala kamala ani alnyasile ngala saga yo sondo me kono sabula dobiji asa kiyen kunya tan wuru lati 70 fois kunyimala ni alnyasile ngata tata asiata asa ke kunya ke morodi asa boto asa ke kunya wuru lati asa boto asa ke kunya wuli keme wuru lati ila misakala jaratin baru dron parce que yin sabule be silandi altala nya altala se baru dima asarala sinya wuli keme wurula parce que munna sabula ito be silandi altala nya do ha kele altala ga sara dan tannama parce que wumu farlu lati altala ma ko mbaka soso arhono kolla bare min sonno me be silandi altala nya albo sarala bi wurula la ni wonte keme wurula ni wonte wuli wurula ni wonte dum wuli keme wurula ala la jonni ma min silandi altala nya masha Allah na ku nyima kilinke altala sasara ku nyima wuli keme wurula la munna sabula min taqwa Allah ta'ala fi qalbihi atube silandi altala nya asondo me fangala wa taqarrubahu qutwatan illa ridallah ta'ala simfakili wo simfakili abele ko me abe tamala hikulla altala kan altala ba suti ala dron aba suti ala dron al nemola parce que munna atube silandi altala nya jaga fal mo min man silan altala nya ala baro bele fufafu nate mo kala abakale entre kamala nin kele ma nyala muso do man ta kala ko futu la barajo kamala abakala la entre le kamala futu la do yata min futu ta altala ya Allah subhanahu wa ta'ala me muso yin kula la mo golbe firindine ne nga futu asa kenyen sabuti nga firin ime firin man sa dinge ni hata la man sa kama abi do yalle parce que ala darajo abol sa halita la koto ami bu nyano na hadi misto ame barakano afuto me la bamfana a tunga muso inta ko futu nya sifa mene borim france jansay inte musulu kufo min ne kili fatanta ya salon naratara kana be wuyera ngakono ya do murba ke hi wuya inte fu le bitum fo geno occasion France inte musu kufo min na ki fatanta parce que arsane pos inte mankila kon konte mutala la kuntenna ima ki altala kama wallahi li ajimi wala sene sigi mo me ki nyaste bulla fu mo makumo ibe sigiri njahna makono kabirin dunya jang ibe nginari fangalku ndama la dama digla han degré dula alunga sila tala nya wala ben nafala annebe mol ni la nebe mo ya ri saray im dingella ni mo maringella kalu sila tala nya de nalu man silan altala nya me fusino ali alkiyama muhammad rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam adi min to ko fatuma min al hasana soto min al husaini soto akomu adini be nomori nga atundo kan akonfa alkiamulum sini iben kanjuru lele nde duna arjana le facilité la ako fatumata ira dinyi nga tambi dunya na kono fenge bela fem dimbe dunya diama ni sano ni gudu ni mansa ya ni fenge mu me nemoto ite fatumata ira dinyi nga shabiti alla fem dinda fatumata ngi kanu shabiti bar ndim fatumata alla kilal kametende adimuso mim adin hadaya ne ka hadum fatumata bintu rasulullah ako ni man alabatu iman silan altalanya imi fanga nyasigi nte kila me fusino yan alkamanu sini alla kila alkameta alayhi salatu wassalam fatumata hakra fayata kitabu wa min nyasifa alla kila silal alla ramatate ni arjanna loho alla kila muta dunya jam ase fatumata le kili halala kono koto hartla fatima sumusumbula akase arjanna seru le me maningul le kote kase arjanna sumo le me adi muso yinfi bari di muso yinfana altala place bal di yinfana made arjanna nemo sumo wala sabata fatima dunya jam hala man profella ata fati seru hadi hatambe profenna awaw dingo alla kila dingla motiko adu muslimo lo mo mimbe sahari adu mumino lo mo adu alnyasila nyalo mo bara ababa koedi ababa kayen kuba altala badre
silang altala nya de ifa nyasi gide fatima to wona tabatu jumanke afanga nyasi go spécial ala gaburu a hola jaga hajiga ala gaburu kono haru qur'ano kunya keme woro karang kona fakata luminna abe mintar la nya afanga la fidaw na fatima bintu rasulullah radiyallahu anha al qur'ano kunya keme woro na fatima ba min karang ala gaburu kono na paretar kono karang ala ngay nganele mbe min karana to hatan nas ham bagara harfu kili wa harfu kili ale kana fuyi fanga dimma dunya jam iha be nyasigi nya alkiyamal musini alquran o kunya keme woro na fatima ba min karanga fanga ye ha ka fanga la nyasigoti na fanga ta min tar lanya ese kemo hoje bunya hadaye nindi nilu kumata hadisu la alquran la iman kulu karamo hontila ibe kumali famma hakululta hatu tinya iman karang ibe mogol behula abe jigila be la futu fata hala alquran kunya keme billahi laje la ilaha khairuhu ama karanga fanga ye abara ono karanga min bela adingi min betu wadugo fise firin fise etasilu fise gudu suto hadugulu sankona kire ha etasilu ahammo ni halasa inebiji ala luberama ni nataji nyaminna ya kontan fa kari ala mundi alquran be karanna isatara hammo ene bagi sukunla dulu biji urba karanna lillahi alayhi masha Allah ite kemo gosile ni tenin na fatumata ba benta alkiyamal musini itelebe mallate mba fatelebe mallite musuna la fano kemo hona la buya nente kemo hona la kurtu wa haku majigi malubulla sunguto fela da habaro min kede ka hataranya u isafol le makibe kunundi way ndisa kawa ni mo sifa en lama inlibe kunundi inu la hatala batu nyin sabu le hatarenya a yawmal qiyamah ilebe kuninding dunya mo kuninding be safa nyasi gile dunya jam wol me bula mo hol ko nyo iba be fo la mo ko to itul fo ngala bun kono be tiare itul fo nga jato bata tinya ibe fem dim fola astaghfirullah kumante la hawla wala quwwata illa billah kumante subhanallah kumante alhamdulillah kumante abe mo kuma kanape kono abe mo kuma tele bele sala abe man kuma dunya politique ko la fem te kela e ha hakili bula malon fombe fala sinine malon fombe fala sinigindine malon fombe fala bile barante keri to la min ke ni altalate mangane la ke min tarlenya innamal a'malu binniyati ma fa yene mar hono kunya wuli kilin karande bari ha karan nata jumanna fu ala min se dunya na kono fengi dimma hakaran ngane ne la ni hakaran ilengan ne fu atala min se dunya ni alkiyama dimma wa hafse duninde bari bata tala tima ko parce que ga fo ngane atala nyale ngane la abaraju a 100% abenti mako non alkiyama ko parce que ngane atala bol tala innamal a'malu baru mume atala ba mutala binniyati ngane lela e ga ta ngane minka ya kan wuli kile min tarlinya atala ba to tinyala kemelu inken dunya jan ifoto wala le e ne mosto dunya ne mo mu yafna an qarib abe banna le tariya min binya alkiyama wala mo kisoti janga kamar ngulu alal fa nyasigi tambila bulla hala alqur'ano hijibu kilulu ni hakaran bara la hangan ne atala kamala sima ya tsutu mo bantale ngan kali alala ngal man sante mammo ko mo datu malo mammo ko fatu malo bari ngam min jala hawle je min be fonctionnaire be nyaballe ba nyanten kilina sima ya bi mo min be stola bi ntulu bi sto dingilu sima ya ante abantale sima ya bantale tew a partir de 60 ans e korite kof nunke mo golo saje sambisagi ibe senola sambisagi la musulu be dingi stola sambisagi bi ala sahatu di musuni majorité a bebe fata fi mbasi mingla alko ko ala hadingi dima e ma dunya barko banta nal se ko cross kamar ndigi majorité minga musuta min na musu se dunga kan karo mu mebe la musu ko harjere abella ni nanda sarli dunya la banga ta la sahade ninga fani ala crossi muso hasigi kilato musu sunguto e ka fani nyamo li beta halala a kono la ta hatinya a basul la ta ala manja neb maje
asga ke gun san kilin san fula san saba san nani san lulu ala mangidu dama fata fimba so ken ala khate kharje minna abata sifasi amamin kuntalaw dinko bata golaya dunya la banga sita de ita man fensi gi nya fo mo ko fo facebook ko yin ira mo kanu facebook ma ira kon facebook ma ira na nani facebook ma ira fa nani facebook ma ira la famille beru facebook ma ira te fanga le gua iso no me kono ata fanga ma lo mimbe kering facebook ma facebook mba suivi le nyamina ni mber hono suivi le wonya iba karna atalaye ardena se kenye ira fatu haki barajo siaya bara facebook me son internet me son bitu ngar hono jubi ameson bitu écouteur moto mo falin tasbiya batala côté ma écouteur batata tasbiya remplacer mashallah ninga écouteur kom nga tasbiya muta min folo altala ye nami jano bulu babe fala jikro sabula parce que munna mbate écouteur tu ya tasbiya ta bara mbembal kha tasbiya la ta mam maring no bati de écouteur la nal ko silen kala mo holo ko le juger la facebook ma alay mo holo hajo tiya la facebook ma keni musolu mo holo taharin faman ya'mal misqala jarratin khayran yarahu wa man ya'mal misqala jarratin sarran yarahu ya fem ninge ko nyima do satare nya ala mi la kan ilala ya ku ninge ku joxo do satare nya ala mi la kan ilala e bata seysoto e bata ke bayanan te bata musko ya e bati harje resto atala kita minna hadima e bata hijo le batana e be sigiri hijo ngolu tema e bi fanga ila bara nyima ya haminuke ibati yala inen kalula adibe salla farsa lulu iba be salla ado ba to fanga into fanga salla e hadu salla hadu tuji o hammo mi muta na fatumata bala saha ki saman be malla nya ko to alike amanu sini fatumata bintu rasulullah arabiyatul saha ke hadu mimme malaye alike amanu sini arabiyatu haka hatala batu asiyatu bintu mujahim imra'atu fir'aun ala saha abatu minke altala ana anya silanga minke musolo minga wali ya sto dunia ngono ala confirmer te fanan kitabu tuko be ha confirmer asiyatu imra'atu fir'aun wallelemu sahihun wallelemu toyiban musona ala fano wa wali ya sto dunia nyang ala anya silanga na ala batu sabula ana ala kano sabula kese wali ya sto muso sasto mbande san kese wali ya sto muso sasto bibi ay abenya dibidu hande nyogonna he nyogon fadinya he nyogon jawya kese kante ni rakew ide alala ya mo la ko bila programme kono ide altalala adama dinge parfait ante kiring ila ko be hanyi fanyalam sama mbe jabe amanyi sama mbe jahanyi barne min betiyala wati ni altala timola de asa altala de ayam fayma de bari ni jo nyogo tema amebe no de maringlu alu nga sila altala nya ngo wala hadante jam fala bar kumo la khan saba alu nga silang altala nya sabaru otiyata sabar la bitu wonte kiri iso ngini ha ya kuri hani sigi hilaja inta mo yela alu nga sila altala nya alu nga fate nyogomma alu nga ndeng alala ala mi nga ndal nga ndeng wala mo mi nyogon dal nga fate nyogomma fifiu bena talamu ira minke bolo tarlinya alu nga fate nyogomma wala taziru wajiratu wijra ukhra do la junubu dono me la do kun minga minke be ba tarlinya ikunyi ma fana ira minke ba tarlinya antalam talila hadido ma fo hakko kan to nyogo kan bari la junubu italamoti de alu nga fate nyogomma alu nga ndeng altalala ala farlu kan alu nga ndeng alla kilala ala sunno kan wala ben nafana dunya ni alkiyama wo ko la nta man kuje mo hakan ha mimbatu man kuje mo hakan hablaminto imagine ya ku minke alaye ibe ku minke kan altala kamala eme obula de ema ya kumala be share la banga na jetu de ala bata jetu de ala mata misalul je parce que nta ke kan altala yen iba ke kan intérêt dolela e ha ka ondi bola do ja ka ondi bola na la muso bulati nyogona téléphone ni me na account bu dabulu ka parce que ouais agisunte ma diare ngama anta ki kala ende
musu bi ku ise sila altala nya musu ndi ku ise sila altala nya dimbi bulu ise sila altala nya e altala demal dino la sila dinti bulu isake bari wasabalu me wasa man radda liqina falqina'atu yakfi isoto fenge mimbi bulu wahi wasa mo do yata mimbe kala alayen correctement irake alayen iratu alayen irake alayen iratu alayen e kana kawndo bo nin kurate ben killa kan félicité nin sagul fangamu ni mo me kuma ma fang nin fere benyen o mo lo sotale min ram bloqué parce que comme il appelle ta nse na baro bula il appelle ta ngaminki alayen makite ni te fana ngala me alla kama muleke ko ngola parce que il appelle ta barente man décourager de nte benki kan altala layen asa keno nte jigu manyi asa keno ntela ko damutuma altala hamboku na guato halaku na diato parce que nina ko bata ala la mumino do guide dino kono malo altala la halo bar altala so ke jongo en na hatare be baro en ke ka tele kamala na hatare hangan na tele kamala ala ku ke altala yen mo kana la mo la han dernier degré la adama dinginte fuiti fo he nyogon tonyege fo nyogon toro fo nyogon jaguya fo nyogon hasidia fo nyogon trokurun la tambi nyogon mare nyogon hajutinya ni rollo ibe laren wala ibe min kala kalta la yen muso e felanti be sigirin kelatu ibe barani ma min be keli kiyen wallahi billahi ni nabulat nyona lumina jahanga kunda ikilemu aba min fola wala yum talde itante mela o fana mbele mo yakono ira min be ke ni ha ke kukutale ma ke altala kamala il faut tabila ke felanti ga muso tabila abi toro la bi gusela tanke am muso ta muso do bi yaske toro amonela salam madi mewo gasa kiti mewo gasa muso mi nga décider ka si toro ni be amunya layba amunya altala kamma ni ma munya altala kamma hake intérêt dola ile munyoyin ahidimi fufafu parce que Allah kila ko alayhi salatu wassalam akoni mo mi nga sabari futu musulo dajigo jago yakan imala futu sa ala ko insa bule kana futu sa isabarta yinkan ala khabarajo min di nabillahi ayubama na jangarta tumbulu ha afati fanga dumu sambina ni abelare jangaruma amankende kitabu dulu hayne kali ala hadinyo barajo min da maliki amal musini ke wo ke sabarte futu nyoko koto nente muso min sabarta afudu ke le kujogolu koto iri hajo muta ite min kila hakke ala hi jabato altala be annabi mo la barajo nyol keliye annabi mo min to ko ayuba alayhi salam o ayuba wala muso be ha abandone wato min na jangarta ibe genola ibe nafigi yala ibe ko bela e ke jangarlinge kabiri ke jato kendo ibi ke trompila muso killing muso mu jonti rahama o ba mu jonti nabillahi yusufu dim muso lo rahama doti wala sabarta kila to ha ki sorga ha ala ha ajato kendi halwuli woto ni be min kala ka altalaye ni be min kala ake altalaye aken yarin ko lawo mantung amusu kurungolu man nata mantunga hibe mareswa begi so habu nin kun ningata minna na lam so tema nta ko bidugun e bati kali kaf nyol tema binta ko sini haje ina futuri ay mudin kurungolti o sabula nta ko bidugun non ini la muso se ko be fi nyom bantu to bi sina la ben muso sa ke to ro bantu to bi ake kalinti ku bitugun so to yadu muso hila has ke singa muta ha matara kelo ha bambula sa ho mai hije be diare nafigo li hila junubo konko mata hasige ku ha bari nyinga kurun ja hay mbala musulo kuma kan la ko min tamita bungo len ta kalama mbari nge he idin ala la ya habudin di molla ntente nyalla da manin kilin ga fa bare dinin hakilu habu ha bar be dinin be karandi ha bar ba dinin comme non Allah subhanahu wa ta'ala parce que atel ben sarala dunya ni alkiyama mo gonte ira fuske mo golu kama kunti bulla ibe min kela ke ala kamala assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni ala lummi tanna insha Allah baro ni nta halahiru ta'ala nta bulala adum bakira alla kama nta kala mo kama ni min ta tan kon etata kuma jigi hafo nsondo me kono nakuma nji television jandi si hakutu wallahi antoti
aske non kaf nyogo dolo kan kele sai nun kuma ta kaf nyogo yalu monya walla wonte isa tara ite min jajigiri fangati konte sondo me kono njok mo fulan dala ten sondo me bi televisoring wallahi wonte kuma kanga kuma ha messe atadu la asia nte mo visoring par exemple le sa mere fangati sai do hata mira fangati nonna do fana ngata mira fangati dingira kuta mba kala lillahi ala kama lillahi alayhi parce que nga kuma kanga min fwa do ba ta sen fanga toucher albe sala hakutu alunga altala tawhidu muta wala ben nafala alunga buden di nyonna alunga ndin alala ni hidem mo hola singi na maya sibuyi bar ala me ma me buyi la ta'khujuhu sinnatu wala nawm huwa la yanamu wala yaskhu ame gingo ame sino ho ame ngina altalamu altalalti subhanahu wa ta'ala alunga ndin wala alunga ndin altalala min be kumala sa ndulbati de munna entakela ale e bakela entrele e be mogolu sabutela e mogolu hajafila ma allah altala fi ki altala dino dimala kisente fola bibi munna parce entakela altala e bata jere entakela altala e mo hakko min wala altala kam may se faxotole inte be faxala entola ala mun faxala to fana inshallah ma fala len ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu illa liqa'i